Soy María Paz de Rivas y hoy les vengo a hablar sobre el proyecto de Reservas del Bosque. Está ubicado en Sala de Ventas, Avenida Universitaria, Diagonal al Viva. Se espera la construcción de 4 torres, la primera torre con 11 pisos y 88 apartamentos. Torres 2, 3 y 4, 15 pisos con 120 apartamentos. En total, 448 apartamentos. Estos apartamentos tienen un total de 52 metros cuadrados y otros de 49,91 metros cuadrados. Cuentan con 2 habitaciones, 2 baños, sala comedor, cocina, zona de ropas, estudio y la habitación principal cuenta con baño privado. Está construido en 56.000 metros cuadrados con vista a un bosque de 34.000 metros cuadrados y una zona comercial de 2.000 metros cuadrados. Para la construcción de la cimentación se empieza por la fundición de pilotes. Se deja el concreto a una altura desde 56 centímetros a 1 metro de alto. Se realiza la prueba de integridad a los pilotes con el 25% de estos fundidos. Luego se puede empezar a amarrar las vigas de cimentación. Cada pilote tiene una profundidad de 22 metros de largo y 60, 70 y 80 centímetros de diámetro. Las vigas de cimentación tienen dimensiones de 1,2 a 0,5 metros. Para la fundición de la cimentación se empieza por el estudio topográfico. Luego se empiezan a hacer los prehuecos de los pilotes, con una profundidad de 50 centímetros de hondo. Luego se rellena con arena compactada. Se empieza con la elaboración de los pilotes, se realizan las pruebas de integridad para que después se puedan armar las vigas de cimentación. Las varillas deben estar a 4 centímetros del suelo a partir de los flejes. Se utiliza hormigón trimming que tiene una resistencia entre 3.500 a 4.500 psi. Para las pruebas de resistencia consiste en la generación de choques eléctricos en la cabeza de los pilotes que permiten conocer el estado del pilote. Sistema estructural de acuerdo a la norma NSR10. Sistema de muros de carga. No dispone de un pórtico. En ese sistema las cargas verticales son resistidas por los muros. Las cargas horizontales por muros estructurales o pórticos con diagonales. Sistema combinado. Las cargas verticales son resistidas por un pórtico no resistente a un momento y las fuerzas horizontales son resistidas por muros estructurales o pórticos con diagonales. Sistema de pórticos. Compuesto por un pórtico espacial resistente a momento, sin diagonales, que resiste todas las aras verticales y horizontales. Sistema dual. Tiene un pórtico espacial resistente a momentos, sin diagonales, combinado con muros estructurales o pórticos con diagonales. El sistema estructural utilizado en la obra es el dual, ya que presenta tanto vigas como columnas, que deben soportar distintos tipos de fuerza, tanto de compresión, flexión o atracción. El sistema estructural dual hace que las estructuras sean más eficientes para resistir fuerzas sísmicas, siempre y cuando exista una buena distribución de los elementos rígidos o de los muros de corte.